Moni okondedwa omvera, lero pa 10 Novemba tikhale tikuwunikirana pamutu wakuti ntchito zabwino sizitipulumutsa. Chichewa chokhacho ndi mlandu kwa anthu ambiri, koma tikafunse baibulo chifukwa tikufuna tikathandizane kuzindikira chinthu chimenechi molingana ndi mmene mawu amatifotokozerera. Tatiyeni tikaone pa Luka 18:18 motsagana ndi machitidwe 16:30 pamene anthu awiri adafunsa funsoli ndi loona mtima limene aliyense amene amadzitcha mkhristu anayenera atadzifunsa. Pa 18 akunena kuti oweruza wina wake anamfunsa iye kuti, aphunzitsi abwino, ndichite chiyani kuti ndilandire moyo wosatha? Nde Yesu anamuyankha pamusi pakepo kunena kuti, nchifukwa chani ukunditcha wabwino? Palibe wabwino kupatula Mulungu yekha. Iwe umadziwa malamulo: usachite chigololo, usaphe, usapereke umboni onama, lemekeza abambo ndi amayi ako. Iye anati zonsezi ndinasunga kuyambira ndili mnyamata. Yesu atamva izi anati kwa iye, ukusowabe chinthu chimodzi. Gulitsa zimene uli nazo ndipo uzipereke kwa osauka, ndipo udzakhala ndi chuma kumwamba. Kenaka ubwere nunditsate. Kodi nthawi ino ndani amene adanyamukako nakagulitsa zake zonse kuti apeze moyo wosatha? Tikuganizira chimenechi, tatiyeni tikawerenge pa machitidwe 16:30 pamene akunena kuti iye anawatulutsa kunja ndipo anawafunsa kuti, amuna inu, ndichite chiyani kuti ndipulumuke? Ndi funso lomwe lija, koma yankho limene lapatsidwa ndi losiyana. Iwo anayankha kuti, khulupirira Ambuye Yesu ndipo udzapulumuka iwe ndi a banja lako. Tikuona kuti Paulo ndi mnzake Sila anaphunzitsa banja limeneli ndipo anakhulupirira napulumutsidwa. Inde ngakhale anabatizidwa, anthuwa adakamba ndithu momveka bwino kunena kuti anayenera kukhulupirira, chifukwa udakati ubatizo ndi umene umapulumutsa anthu awa. Adakanena ndithu pompopompo kunena kuti ukhulupirire nubatizidwe. Ngakhale mavesi ena amakamba za ubatizo, tikuyenera kumvetsetsa kunena kuti upangiri umene umaperekedwa nthawi zosiyanasiyana umaperekedwa pa zifukwa komanso kwa anthu osiyana. Upangiri umene ungaperekedwe kwa munthu amene amakolopa ku chipatala ndi munthu amene amatchetcha ku chipatala ndi osiyanira nako, amapatsidwa malangizo osiyana molingana ndi ntchito yawo. Chimodzimodzi mmene anthuwa akulandilira upangiri osiyana pa funso limodzi, pali cholinga komanso chifukwa. Tiona pamene tikhale tikumaliza nkhani imeneyi. Ndiye pa nkhani ya chilamulo kuchisunga kuti tikayisidwe olungama, baibulo likukamba momveka bwino kuti izi sizichitika ndipo sizitheka mu nthawi yathu ino. Thunthu la nkhani imene tikuona lero ikupezekanso makamaka pa machitidwe chapter cha 15. Ndi tiwerenga pang'ono-pang'ono kunena kuti timvetsetsane chimene chikukambidwa apo. Kuyambira pa verse 1 akuti anthu ena ochokera ku Yudeya anafika ku Antiokeya ndipo amaphunzitsa abale kuti ngati simuchita mdulidwe potsata mwambo wa Mose simungapulumuke. Time pamenepo pali zinthu zambiri zimene m'masiku ano timakhala tikuwuzidwa m'malo azipembedzo kapena ndi anthu olalika za m'baibulo amene amati ukuyenera kubatizidwa, ukuyenera kuchita ntchito izi ndi izi, ukuyenera kupanga zinthu zambirimbiri kuti upulumuke. Tikuonanso kuti vuto lomweli lidalipo nthawi imeneyo chifukwa anthuwa ankatengedwa kuti apelewera kuti apulumuke, panayenera kuti achitepe chinthu china chake kuti apulumuke. Pathuwa kuti zimenezi
zinachititsa Paulo ndi Barnaba kuti atsutsane nawo kwambiri. Kotero Paulo ndi Barnaba anasankhidwa pamodzi ndi abale ena kuti apite ku Yerusalemu kukaonana ndi atumwi ndi akulu ampingo kukambirana za nkhaniyi. Time pamenepo mtsutso umene unabwera apa ukuonetseratu kunena kuti zimene adanena abale awa kunena kuti amayenera kuti atsate chilamulo cha Mose kuti apulumuke sizinali zolondola. N'chifukwa chake adapeza nthawi kuti akakambirane ndi anthuwa kuti kodi nkhani imeneyi mukuti nayopo bwanji. Zikuonetsa kuti ngati onsewa amatumikira Mulungu koma akukamba zinthu zosiyana, ndiye kuti Mulungu anabweretsa dongosolo lina limene anthu enawo sanalizindikire. Pachifukwa chimenechi amene analandira vumbulutso limeneli anayenera kunyamuka nkukafotokozera anzawo kunena kuti akazindikirenso za vumbulutso limeneli. Ndakupitiriza pa 3 kunena kuti mpingo nawuperekeza, ndipo pamene amadutsa ku Fonike ndi Samariya iwo anafotokoza momwe mitundu ina anatembenukira mtima. Nkhani imeneyi inakondweretsa kwambiri abale onse. Atafika ku Yerusalemu iwo analandiridwa ndi mpingo pamodzi ndi atumwi ndiponso akulu ampingo. Paulo ndi Barnaba anafotokozera zonse zimene Mulungu anachita kudzera mwa iwo. Kenaka okhulupirira ena amene kale anali agulu la Afarisi anayamikira ndipo anati anthu a mitundu ina anayenera kuchita mdulidwe ndi kusunga malamulo a Mose. Time pamenepa anthu awa angotembenuka kumene kuchoka ku gulu la Afarisi ndi anthu a gulu limene amasunga chilamulo. Ndiye atatembenuka kumene anaonanso kuti pabwera gulu lina la anthu limene nchiyambire chomwe sadalandirepo chani chilamulo. Nde ganizo lawo lidali loti anthu amenewo akuyeneranso asunge chani chilamulo. Nde nkhani ikupitirira pa 6 kunena kuti atumwi ndi akulu ampingo anasonkhana kuti akambirane za nkhaniyi. Atakambirana kwambiri, Petro anayimirira ndipo anayankhula nati, abale, mukudziwa kuti masiku oyambirira Mulungu anandisankha ine pakati panu kuti anthu a mitundu ina amve kuchokera pakamwa panga mawu a uthenga wabwino ndi kukhulupirira. Mulungu amene amadziwa mtima wa munthu, iye anaonetsa kuti anawalandira powapatsa Mzimu Woyera monga momwe anachitira kwa ife. Iye sanatisiyanitse pakati pa ife ndi iwo, pakuti anayeretsa mitima yawo mwachikhulupiriro. Timike pamenepo. Anthu a mitundu ina amene analandira mzimu pongomva uthenga wabwino. Munthu umalandira Mzimu Woyera pamene wamva ndi kukhulupirira uthenga wabwino monga akuthirira ndemanga Paulo pa Aefeso chapter 1 verse 13 ndi 14. Ndiye tikuona kunena kuti izi zikukhala ngati zikusiyana chifukwa mavesi a m'mbuyomu Petro ndi anzake analalika uthenga ndipo anthu analandira mzimu pamene anabatizidwa m'madzi. Koma chifukwa Mulungu amabweretsa dongosolo lina, zimenezi zinayamba kusintha pamene tikuona anthu ena ndipo a mitundu ambiri akulandira mzimu pongomva uthenga. Koma uthengawo unali osiyaniranapo ndi umene umalalikidwa m'mbuyo, chifukwa anthuwa analandira uthenga wabwino wa Yesu Khristu kuti kudzera mwa Yesu Khristu ndi mmene akupezamo chani chipulumutso, osati mu chilamulo kapena kuti kusunga chilamulo chimene chinapatsidwa kwa Israeli. Patena akuti tsopano chifukwa chiyani mukuyesa Mulungu poyika goli m'khosi la ophunzira limene ngakhale ife kapena makolo athu sanathe kulisenza? Osatero, ife tikukhulupirira kuti tinapulumutsidwa mwachisomo cha Ambuye athu Yesu Khristu monga iwonso anachitira. Ndi akumaliza nkhaniyi pa 12. Gulu lonse linakhala chete pamene amamvetsera Barnaba
ndi Paulo akuwawuza za zizindikiro zodabwitsa zimene Mulungu anachita pakati pa anthu a mitundu ina kudzera mwa iwo. Machitidwe 13 vesi ya 39 akukamba kunena kuti kudzera mwa iye, kukamba za Yesu, aliyense amene akhulupirira amalungamitsidwa kuchoka ku tchimo lililonse limene silingachoke ndi malamulo a Mose. Chilamulo cha Mose chinayesetsa kuti chikamulungamitse munthu, koma sichinakhonze. Nkana Yesu Khristu anabwera ndi kukwanitsa ziti zimenezi. Umboni wina wa chomwechi tikuona pa Aroma 8 vesi ya 3 pamene akunena kuti pakuti zimene malamulo sanathe kuzichita bwanji. Ndi chani chimene chilamulo sichinakhoze kuchita? Sichinakhoze kumulungamitsa munthu amene anayesa kuchisunga. Koma sichinakhoze chifukwa chani? Popeza anali ofowoka chifukwa cha khalidwe lathu la uchimo. Munthu ali ndi khalidwe la uchimo, kapena kuti chibadwa cha tchimo chimene chimatsutsana ndi chilamulo cha Mulungu, kuti pamene wauzidwa kuti uchite, iwe umachita mosemphana nacho kapena suchita. Mulungu anazichita potumiza mwana wake m'chifanizo cha munthu wochimwa kuti akhale nsembe ya uchimo, ndipo iye anagonjetsa tchimo m'thupi la munthu. Tchimo likugonjetsedwa mwa Yesu Khristu, osati mwakusunga chilamulo kapena kuyesetsa kusunga chilamulo. Paulo adathiriraponso ndemanga pa Aroma 10 vesi ya 1 mpaka 3 kunena kuti Ayuda anali nacho changu pa zinthu za Mulungu, koma analibe chidziwitso cha chilungamo chimene chimabwera pongokhulupirira. Pachifukwa chimenechi iwo sadagonjere chilungamo cha Mulungu chimene chimabwera pongokhulupirira, ndi adayesa kukhazikitsa cha iwo eni pomayesetsa kusunga malamulo. Chimene tikuyenera kuzindikira ndichonena kuti munthu pamene wapezedwa ochimwa kamodzi, ameneyo walephera pa zonse. Baibulo likamakamba kunena kuti munthu amene akuyesedwa olungama ndi yekhayo amene wakwanitsa kuchita ntchito za chilamulo. Sakutilamula kuti tichite chilamulo, chifukwa pa nthawi imene akunena izi ndi nthawi imene munthu wayesedwa kale, kapena kuti waweruzidwa kale kuti ndi wolephera, chifukwa adalakwa pamodzi. Kulakwa pamodzi kukumupangitsa munthu ameneyo kukhala olakwira zonse. Yakobo 2 vesi ya 10 akunena momveka bwino kunena kuti pakuti amene amasunga malamulo onse akaphwanya fundo imodzi yokha waphwanya malamulo onse. Ndiye ngati munthu waphwanya lamulo limodzi, ukuyenera kaye ulipire kulakwa kumene kwachitikako. Koma kulakwa ukuku palibe munthu amene angakwanitse kukulipira, chifukwa wayenera kupereka mwazi umene ndi wangwiro opanda banga. Ndiye palibenso zonena kuti munthu uyuyu angakwanitse kudzombola yekha, pakuyenera pabwere wina amene angamuombole uyu m'malo mwake. Nchifukwa amati aliyense adachimwa naperewera pa ulemerero wa Mulungu. Agalatiya 3 vesi ya 10 vesi iyi anthu ambiri atha kuigwiritsa ntchito ngati lamulo la kwa ife kuti tayenera kusunga chilamulo kuti tikayesedwe olungama. Koma thunthu la nkhaniyi Paulo sakukamba zimenezi. Ndiye tiyeni tikawerenge vesi ya 10 mpaka na 13. Ndiye pa 10 akunena kuti onse amene amadalira ntchito za lamulo ndi wotembereredwa,
pakuti zalembedwa m'buku la malamulo kuti ndi wotembereredwa aliyense amene sachita zonse zimene zalembedwa m'buku la malamulo. Ndi wotembereredwa munthu amene sachita zonse zimene zalembedwa m'buku la malamulo kapena kuti la chilamulo. Vesi imeneyi sitingathe mwina kuyilingalira mwapaderadera, timakathamangira kunena kuti iyaya kuti tipange koma chonsecho sitichita. Ayi tikuyenera tiyesetse kuti tizichita koma sitichita. Kusachita kwathuko kukuthirira ndemanga, kukugwirizana ndi malemba amene akuonetseratu kuti ife ndi anthu olephera, ndipo ndi olephera koopsa, ndipo ndife olephera kwathunthu. Ndiye ngati ndife olephera kwathunthu, tikuyenera tidalire pa munthu amene angatipulumutse, andi ndi yekhayo Yesu Khristu, osati kuyesetsa kwathu kuti tikasungenso chilamulo, chifukwa tapezedwa kale olakwa, ndipo pa nthawi imeneyi tikuyenera tilipire mlandu wathu. Koma sitingakwanitse kulipira chifukwa ndife anthu odetsedwa, tilibenso kuthekera kwina kulikonse kuti tingadzionjole ku chilango chimene chikudza chifukwa chopezeka olakwa. Pa 11 akuti chodziwikiratu nchakuti palibe munthu amene amalungamitsidwa pamaso pa Mulungu ndi lamulo, chifukwa olungama adzakhala ndi moyo mwachikhulupiriro. Nde nkhani ikupita ano ku vesi 12, pamenenso ena amapagwiritsitsa osalingalira zimene zakambidwa kale mbuyo. Nde ngati munthu uyu akukambamo mveka bwino kunena kuti ntchito za lamulo sizikumpanga munthu kukhala olungama, kodi vesi yotsatirayi ikufuna itsutsane ndi zimene wanena kale kapena ikufotokoza zinthu zina? Tatiyeni tiwerenge pa 12. Akuti koma chikhulupiriro si malamulo, chifukwa malemba akuti munthu amene amachita zinthu izi adzakhala ndi moyo pozichita. Munthu amene amazichita za mchilamulozo adzakhala ndi moyo pozichita ziti zimenezo zozo. Koma ati nchodziwikiratu kuti palibe amene adzalungamitsidwe pochita ntchito zachani zachilamulo. Ndi kodi nkhani kuti bwanji? Pa 13 Khristu anatiwombola ku temberero la lamulo pokhala temberero m'malo mwathu, pakuti analemba kuti aliyense wopachikidwa pa mtengo ndi wotembereredwa. Pamene chilamulo chikuperekedwa, pamene ana Israeli akulandira chilamulo, chikuyembekezeka kwa iwo kunena kuti ngati atakwanitsa kuchisunga akakhaladi anthu otani olungama. Koma kodi alipo mmodzi amene anakwanitsa kuchichita chimenechi? Petro anena kale pa Machitidwe 15 paja kunena kuti ngakhale ife, ngakhale atate athu sitinathe kutani kuchisunga. Kotero akuvomereza ndithu kunena kuti sife anthu olungama chifukwa choti takwanitsa kusunga chilamulo, kapena chifukwa choti tingakwanitse kusunga chilamulo. Aroma 3 vesi 10 ikuthirira umboni bwino za chimene Petro adanena ku Machitidwe 15 kuja. Akunena kuti chani? Vesi ya 9, kodi timalize bwanji? Kodi Ayuda ndife oposa anthu ena? Ayi, njira iliyonse ayi. Ife tinanena kale kuti Ayuda ndi a mitundu ina omwe ndi ochimwa. Agalatiya 3 vesi ya 22 akunenanso chinthu chomwechi kunena kuti koma malemba akunenetsa kuti dziko lonse lili mu ulamuliro wa uchimo, kuti mwachikhulupiriro mwa Yesu Khristu chimene chinalonjezedwa chiperekedwe kwa amene akhulupirira. Chimene chinalonjezedwa ndi chani? Ndi moyo wosatha. Ndipo amene akuchilandira ndi okhawo amene akuchikhulupirira kapena kuchilandira pokhulupirira zimene Yesu Khristu adatichitira, povomereza kuti Yesu Khristu adandipangira kale izi. Pamene mukumvera mawu awa mwayenera kungovomereza kuti zimenezi ndi zoona za inu molingana ndi mmene mawuwa akunenedwera. Ndiye titani? Agalatiya 2 vesi ya 16 akunena kuti tikudziwa kuti munthu salungamitsidwa pochita ntchito
za lamulo koma ndi chikhulupiriro mwa Yesu Khristu. Chomwecho ifenso tinakhulupirira Khristu Yesu kuti tilungamitsidwe mwa chikhulupiriro mwa Khristu ndipo osati pochita ntchito za lamulo, chifukwa palibe amene adzalungamitsidwa pochita ntchito za lamulo. Okondedwa omvera, uthenga ndi umenewu. Pamene mwaumva ndi kukhulupirira, dziwani kuti ndinu olungamitsidwa, chifukwa sizikudalira ntchito zachilamulo kuti mukayesedwe olungama. Mukapeza anthu amene akakutsutsani za ichi, koma iwo eni sakwanitsa kuchita izi. Akakuonekerani anthu odzichepetsa ndi aulemu, koma zabwino zawo ndi zinthu zakudzala. Ambuye akudalitseni kufikira tsiku lina limenenso tidzakhale limodzi. Zikomo.